mikasiky olo natao ray aman-dreny, olo najaigna tantaraiko rehetra amin'ny voalohan'ilay tantara jusqu'à amin'ny farany. Tsisy vandy raha andia tantaraiko aminareo eto. Tu regarde. Tsisy vandy raha tantaraiko aminareo eto. Izy koa tsy raha voilà, agnaran'olo fo zay tsy tohoniko. Agnaran'olo tsy tohoniko. Voilà. Live ity tsy fafako kila olo am'le tanany, kila olo amin'ny malalaka anany, izy ty tsy fafako, na tsy maro olo mizaha fa leranareo misy le tanareo mizaha. Voilà. Mambaranareo za zay rehetra za mbala nianatra zegny, za nahazo zandry. Tantaraiko aminareo tantara marina. Za nahazo zandry. Zandriko lehilahy izy ty tiako, nataoko zanaka. Tsisy avakavaka ary tiako tegna nataoko zanaka jusqu'aujourd'hui agnatin'ny fonaka. Marary izy marary za, problème izy problème za. Zegny zandriko votrika raiky ndraiky za. Fa zay fo zay tsy baba raiky. Fa rahalahy aminay izy ty zay fa izy aminaka zanaka. Za tsara nikaiky izy zandry zay fa zanaka. Ary izy nikaiky za mama. Qu'est-ce que tu as remis mamako tsy haiko ty? Izy koa mamako igny tsy misy. Tsy haiko ty amin'izay nody amin'ny babany zegny anosy be. Bonjour, Marie Razay. Tsy haiko ty amin'izay nody amin'ny babany anosy be. Izy koa izy nody amin'ny babany anosy be igny, zany déjà tsy haiko ty tamin'ny mamako mbala velogno fo. Izy tsy dia tsy haiko. Tsy dia tia mianatra zay, izy somary kamikamiainareo tsy haiko lehilahy. Izy koa fa farany igny zegny gâté, on peut dire gâté pourri zegny izy. Somary lera tadiaviny tamin'ny mamanay, za koa reniny fa tamin'ny France, zanjay zegny somary namalavala izy zegny. Okay? Izy amin'izay zay c'est l'instabilité, aty mamako agny, aty mamako agny, ça fait tsy haiko koa fa nanana ray aman-drenareo izy zegny matetika izy baka eo instable zegny izy. Amin'ny hoe avenir, amin'ny fianarana, karaha ataony tsy haiky olo misarabady igny zegny, tsy haiky mandeha babany mandeha mamany, tsy mitovy izy tariminy anareo ray aman-dreny fixe zegny karaha zegny. Afa izy fa commence maditry koa, adolescent navy iny baka eo ndraiky ndraikindraiky izy alefa amin'ny babany hely, ndraikindraiky mandeha vacances anosy be amin'ny babany ndraiky tsy tognoniko aminareo. Mandeha vacances amin'ny babany agny izy karakaraha igny. Teo mama koa tsy misy igny. Anjay izy nandeha nody tamin'ny babany tao foto fa tsy solitary izy ambanja. Okay? Izy amin'izay koa navy tamin'ny babany, anjay nivolagna amin'ny babany, papa volaniko taminany, amikaiky izy papa. Navy aminao agny izy igny volaniko taminany. Azavaigny fa zo fa tsisy reny. Reniny zo fa za ty, babany zo fa zay ty, fa ankoatrany zegny fanao za raiky edy ray aman-dreny agny. Navy aty zegny hoe raisiko soamantsara, palali palala. Igny tapahako kendriky. Ke tsy haiko ty rehetra izy mbala hely zegny, za koa fa nandaindafy igny, fa miady za mikarakara taratasinany. Vola laniko amin'ny tsy haiko io mikasiky taratasy, fa tsy za midominy, tsy za mideside amin'ny la France ty. Lany vola. Rehetra za mbala tagnatin'ny vadiagna ndraiky vadiagna igny ambarako anareo nitsangana nandeha Madagascar, nandeha amin'ny tribunal, nandeha amin'ny ambassade, nagnantoka se taratasy, refusé fo vizany tsy haiko, refusé fo. Refusé. Ndraiky mandeha jusqu'à Diego, mbala Diego nisy consulat. Mbala jusqu'à vazaha mihitsy mikatramo volanay ty, vazaha, katramo. Igny araiky. Fa haroe nangala avocat taty. Nangala avocat. Lany vola. Iska teteka avocat ty déjà ouverture de dossier fo vola fa 2000 €. C'est toniko zanako. Ma ouverture de dossier tout ça, juge nalainay teto fa 2000 €. Oui. Ok? Fa 2000 € mandrofo. Iska avocat ty, koa fa zay fa mikaiky izy magna consultation magnefa 300 €. Magnino, nagnantoka se ndraiky kajo niala. Izy koa tsy anjara dia andafy io akory atao. Ndraiky kajo niala.
Fontony volaindroa tsy possible tsaiky rena raiky ndraiky anao andeha hafarinao, anao andeha hagnano tutelle, anao andeha tsisy raha tsy nataondro tambagna zegny tsy avy an-tsaiky ty taty. Ndraiky izy be nanjary lehilahy be, izy io ty fa matoela be. Zegny le tantara kendriky nagnano za tamy taratasy. Nagnano, nantrenitreky amy taratasy izy koa nagnino anao tompony tsy nagnano ho anarony io nagnano. Fa 2 fois refusé tamin'ny ambassade, nikatra amin'olo ta Diego. Ny teto avocat zegny juge jiaby fa isany katramo aminaka satria hendro raha fa tsy mitombogno rô mangala volanay fisaka tetiky mano consultation afara taratasy karaha zegny nagnano tokasy tsy loso tsy loso zegny ary za tam'za nagnano kibadibadikany taratasy zegny za mbala tsy française koa fa le vadiko fo français donc c'était pas facile et aussi aujourd'hui même si za fa française izy fa majeure, c'est pas possible. Et vu aussi que izy zahay mamaraiky amy taratasy, c'est pas possible. Tegna compliqué. Zegny araiky. Itsaiky ty koa navy tamy babany tô. Za déjà mizanako déjà, za toujours magnamia izy argent de poche fo. Izy ka fanjava tsary tapaka jusqu'à niany. Crédit amy téléphone jusqu'à niany. Za zegny tsary tapaka. Fa antena baka tsy zaraiky koa iantô antena tsy mavita miantoko izy agnamia izy 1000 euros on va dire exemple fa mikarakara fa antena zy toujours derrière lambe zegny hoe ifa matoela be zio fa antena fa tsy mividy lamba le lafa be fa mitokony mikarakara izy koa mpe débrouillard koa izy raha karakara zeky le tantara amizay izy amy babany ty izy koa nipetraka amy babany ty déjà babany ty déjà mbarako anareo izy mampiasa izy tsy problème zanaka tarimigna zebaka azo ampiasaigna fa anareo tantarako fomba fampiasany tsaiky ty izy misy hôtely azonareo izy misy hôtely zanako io manasa lambany client ndraiky za mikaiky za tsy le tamamy za mba ty koragna aminao za io manasa nino manao ty lamba tsy mety vita manasa aleva aminakady ataoko appel vidéo misy lamba misy liu dara andrian'olo amin'ny hôtely lamba misy liu ranomboton'olo jiaby ranotingin'olo jiaby tsy magnino izy koa ndraikindraiky sendra employénao marary piasa zegny fa asa zegny mare tsy magnino ndraiky iny tsy mampalahelo za fa za tantara aminareo zegny fotony tsy haiko koa terminao za tsy miantoko bazarinany za tsy mavandy aminareo fa za fo miantoko argent de poche ny zanako za tsy miantoko bazarinany ke tsy haiko terminao mezany hany normal bonjour Annick Leroy Marie ok ke za tsy magnino tsy haiko ty mbarako anareo hitanareo zegny misy château d'eau ro agnabo ça c'est pour faire l'eau chaude mitatriky rano mifo ambarako anareo 4 heures du matin mitatriky rano mameno château d'eau agnabo agny asa fo zegny igny ataony tous les jours ndraikindraiky izy magna réceptionniste io tous les jours ozy aminareo zegny baka io njaigny mitatriky vato ro magnano travaux mitatriky vato be vato olo karaha olo piasa tragno regny asa fa tsy haiko koa tsy terminao vavanao mifody fomban'olo mampiasa tsaiky termina fa asa nataony zanako tsy asa tokony hoe tsy haiko termina an-tragno fa tokony asa andeha nifagna olo extérieur fa noho ny vatandahiny terminao io je comprends tsy haiko mandokindro tsy haiko mandeha bazarindro tsy problème zegny asanany izy mpandokindro tous les jours izy mandeha bazary tsy magnino bako ialako tsiny fa ro mihina 1 fois par jour tsy vola tsisy fa karaha zay fomba fiterminandreo na za ty nitermine mamako tary mijaly ndraikindraiky hanigny marandraigny tsisy ndraiky zegny tsy problème nijaly zahay ty tamin'ny enfance naka za mbala hely nijaly ndraikindraiky hanigny hariva sabeda lambilambiny laoko hely friry zarenero hoe un exemple zegny tsy problème fa tsy vola tsisy eky aminany fa c'est fomba fiainany bon tsy magnino igny izy tsisy salaire izy tsisy zegny izy ndraiky za tsy fa matra ndraikindraiky izy tsy haiko ty misy tegna fa sahirana sendra marary vola foto za magnamia daty ny vola fixe
za tsy magnamegna elanela fanjava sendra check misy amezany 25 000 hely 50 000 donc maximum na avy nisy fotoagnany koa izy nandeha nagnano vacances na avy namezany 200 000 akarakarazy fa check baka izy hitany izy misy olobe nandafy iny tsy problème fa koragna anjaigny tegna andehanako eto za magnano fisoragna izy nitarimy check tsy taogna araiky mamako tsy nisy tamin'ny 2020 check ty 2020 mais mifanavy taminany check ty niala taminany tao 2024 za mivolagna miala. C'est moi qui lui ai demandé de quitter. Zao, ba seky zanako volako miala, fa vola tsika tsy azo tsika o za. Zegny, ba seky, avenir anao potiky, tsaiko ty tsy mahazo mandeha mianatra raha, tsaiko ty tsy mahazo mandeha miboaka firy, I raha karakarazy. Fotony asandrô zegny maro. Asandrô maro, tsy magnino ndraiky. Fa, tantareko aminareo ndraiky. Zanjay nitretre taminany, papa volanko taminany, tseky io volaniko nafariko atio za tsy nety vita vola lany ketsoanao za mba mahita moyen andifasagna na vacances fotadiavako aminany io mba tiako izy za mahita en France mba vacances oza hoy za mahita loatra feky firy olo falefako tio za fotsy mahay olo falefanty za mahita izy moyen andihanany agny ok volanko yaho izy na izo mpandeso alefako izy amin'ny ekipe ma sa koa azafady aminareo i koa nisy fotoagnany izy ndraiky nimboamboany izy soma laboly à l'époque soma laboly zay izy mandeha mba miboaka izy mandeha magna sport misoma laboly fotony somary misy vatagna te zegny zandriko ty zegny raha karakaraze somary misy vatagna zegny izy mboany ndraiky izy mandeha magna sport ndraiky raha karakaraze ke izy amizegny deja raha nany baka ty izy igny vidianako télévision izy amy chambre nany raha jiaby télé igny alaigna télé nazy igny amy chambre nany ataondreo amy télé amin'ny accueil ny chambre andreo tsy problème foto reo ty managna hôtel télé ndreo tio koa roboka télé nany amy chambre nany agny atao ry tsy magnino fontony tsy raha magnefa électricité bako io babany hôtel ndreo zegny hôtel ny babany mirany nany tsy problème zegny télé nany igny alaigna atao amin'ny réception ndreo io tsy problème anao moa zafa tsisy télé tsisy distraction anao tsy miboaka tsisy fa télé naka igny aza laigna mama volango non ambilafo foto zanako ty tagna tsotra izy mavozy koa izy amy babany bako za comprendre io babany bako i check tarmigna donc tsy magnino télé nany barako anareo nividanako izy taloha appareil JBL nangalarigny raha lahiny to zanaka babany ty raha lahiny nangalarigny izy ndraiky tsapako izy check igny tsy tiako mipody aminaka heko izy za tsy te olo mangalatra izy marigny ndraiky na i babanay ndraiky tamizay gêné i tsy miantoko check angalatra zegny azoko izy gêné izy hoy za tsy magnino papa volako nandifasako hafa zanako JBL zay atsika mahay enceinte bluetooth hoatsika iny boomera ho anareo raha karakarazy na avy nangalarin'olo to téléphone nany izy hitanareo io i Galaxy fo téléphone nany io smartphone baka ty izy Samsung regny nangalarin'olo tao baka io ndraiky izy baka teo ndraiky hita baka io ndraiky azony izy miasa karaha raha tena vilatsika izy miasa milanja vato vaky na mezane hafa izy tena miako téléphone hafa izy tsy magnino regny azonareo misy fotoagna raha nany nisy période very tsy magnino fa fomban'olo i tsy babany nangalatra izy edy i tsy mangalatra i tsy izy baka io fomban'olo very raha nantena ty fo nipetraka ta mamako tare angalarin'olo raha igny tsy problème zegny raha karakarazy izy le fiainagna ke tohizako ndraiky koragna ho izy karaha ty fa zaho izy mahita fampandehanagna zo koa ho izy tsy alefako agny midriky amin'ny équipe de foot ho izy de sport aby regny ampiarako amin'ny artiste ok za na vacances fo za tadiavako aminany io za izy bako fa mody agny izy mahita France zaho za tiako izy mba mahita Paris ya zanako zay tsy problème ok izy koa naregny jidako 1 mois après izy ny téléphone alifasa malaky vola za io izy mahita olo meky alifasa malaky vola ya alifasa malaky ohatriny mazo 3500 € 3500 € za tsy avoabokako tout de suite za fa mala magnano demande amy banque za volanko parce que la banque za
misomo za maximum aboaka antena volanko. Ke tsy voaboaka tout de suite papa. Ah, zava moyen. Andragnare volanko akory ataoko ahita zay. Za ndray nikaiky banky naka urgent. Za tsy nahazo rendez-vous tout de suite. Za ndray signaly babany zanako. Volanko karaze o za problème naka io volanko. Karakora tsika o za checking za mila ampaviagna aty. Ah, fotony izy koa baka zanaka babany zanako. Karazagna talagn'olo nebaka izy. Ah, ok. Dans ce cas, oui, zanga mi anao vola moitié, no mafaka maboaka moitié. Ah, oza, ok, oza, photo, comme antena misy compte bancaire aroe. Ah, ok, volanko. Zanjena ina taf boaka zi. Mila le furja, zanjena defa stinja chiloso. Photo zama ndefa vola baka mla famille. La France, bloqué ndo rati. Nandeza mriachi taf boaka. Zazi bloqué. Zanjena volan babazana. Ano char nandefa vola volanko. Char nisangaranao mandefa vola madame. Alifasa feky vola volanko en Western Union. Anao za tsy bloqué ndro comme nisy décès mamako 2020 igny aznaro plus jiaby io zahavandro volanao anao ataondro trafic magnano trafic olo ty euro. Za fa plafond o za. Ah ok ba nalefa amjay vola ty tota nalefa. Check nazo. Izy koa ravako aby nandeha fanjava Tio navy amjay fermeture ny corona baka. Ah, zanj izy bako tsara magnamia za compte rendu, tsara mivolagna aminaka fa za fo magnontany izy. Akory mapapatatasy ny check Ah, io ty baka ny fody fra za mi comprendre. Ny fody baka frontière io ty. Nandeha 2021 ravako aby. Nandeha 2022 ravako aby. Fidy frontière io ty mifody raha jiaby. Ah, hitanao maranazy wawa igny koa ny qu'est-ce que ça a à voir avec wawa? Oza. Ah, io ty fa fandifasagna olo rozy io fa somary azonaro verifier ro tsy haika andeha vacances. Kezo mo za tsy mba atao passeport hely na avy nisy fotoagna anjay izy mivolagna amin'ny zanako ty allo nangalagna sary as nangala sary ro zegny. Bonjour Mirela. Bonjour Luisa. Ah Luisa fa viens sangala sary asa vita sary zay na tsy vita tsy haiko tafitoky kely za. Zigny passeport sa akory mana passeport papa o za tsy vita feky. Azo angalagna passeport artiste izo zegny hoe 3500 € igny ravako aby mandry. Nidriky 2023. Za mikaiky fa tsy alainy bloqué iny. Tsy anao ja volagna raha mamanao agny karakara zegny. Zanako na mitantara raha tsy ataony zo fa za sendra mikaiky izy appel vidéo za misy mahita jalinany io. Izo mavozo babany, tsy masaky mitantara, tsy masaky miala tao. Nidriky 2023, hasandro mahay mare, magnano travaux ro. Tatriky vato, tatriky rano agnabo agny amy satodondro tsako nino. Hasandro mare, siaka amizay tsy siaka ndraiky. Fa izo baka tsaiky, baka tsy mety siagna. Izo na tsaiky, na fa magera, fa izy koa zanakanao toujours tsaiky fo. Tsy problème. Fomban'olo miteza. Tsara baka tezanao koa masiaka. Fa roaka tsy roaka ndraiky. Roaka ny azonao mahitry. Satro ali ndraiky farany roaka koa 2024 nare loatra loaka. No, manafy mila miala hato anao. Roaka tsy roaka ndraiky. Tsy mila magnano erreur, mila parfait. Tsy mila magnano erreur, mila parfait. Mila parfait fo. Zanako io nagnamia wifi olo nino mahazaviananao voaroaka be tsy mety vita. Magnamia wifi voisin. Tiako voisin, tiako camarade voaroaka. Raha karakara zegny. Ke? Nefa za wifi ndro zegny ndraikindraiky misy amy chambre zanako misy tsy mahazo wifi ndro zegny aby ndraikindraiky. Za mandefa crédit aminany tsy jiriko ze mandefa crédit 75,000 iska mandefa crédit. Donc raha tiako volagny nidriky 2024 za bloqué za koa mikaiky izy tsy alainy bloqué za ndraiky za mezaza izy za mizanako ndraiky zanako mavozo agnamia telefony izy hikoragna aminakay.
za mandefa ndraiky la famille ko aza manjary agny tantininy mamako zegny mandeha nagnatony tao izy baka io baka izy tsy tarimigna ino mbo andeha fo ndraiky fa za baka mbala mampianatra izy fomba izy io nandeha France agny izy mila mpianarako velontegna izy rehetra 2020 nandefa vola aminany ke 2024 za nandefa angovaviny mamako aminazy tao tsy haiko mbala mpianarigny velontegna iko navy andafy amka tsisy vary na magnano économie fotsy heny na magnano zay za mbala mampianatra velontegna teza alohan'izy andeha andafy tsy haiko fa majeur fa magnano 20 ans magnano hoe zegny la famille zegny riavako aby ndraiky farany tsy haiko nadosiko za zo bloqué jusqu'en WhatsApp 3500 € nangatahiny urgent izy misy olo izy mahita moyen zany andihanany zo izy fanjava ty fo ifalosoagny izy andra ramadany eko anao papa magna ramadany matoa anao magna ramadany manampinoagna anao papa manampinoagna anao babe tsy haiko io lionao zanakanao fa kanefa anao tsy natombo zo reniny tsy nisy anao tokony nainakiny ka tsy haiko ty tsisy baba ko tsy zaho tsisy reniky ko tsy anabaviny andafy agny tokony fitiavagna namezanao izy fa tsy profitenao za taty nangalanao vola be anefa fa hainao tsirabekiny anao tsy andefa izy aty za tsy agniagnanao fanjakagna amy vola iny fotony za koa mandeha Madagascar le peu de temps que je vais à Madagascar tsy laniko va et vient ndraiky avocat fa ndiza la famille ko za ndiza zanako za andiza ze mba hiprofite antena le peu de temps za tsy agnano va et vient fa anao manampinoagna io manompondragnahary anao papa 3500 € iny tsy nangalarigna amy lalabe iny sani tsy mandafy sani miasa amgovonany babany zanako babany tsaiko andafy aty Monsieur Clément volanko miasa amgovonany vola iny volany ngo volany haky volany heviko izy koa anao sahiragna nangataka taminaka hafa zegny anao tsy nitrosa anao koa ndraiky nitrosa hafa zegny mety mbala tsisy anao gnefa zegny fa nangatanao vola aminaka papa andihanany tsaiko aty andafy aty rehetra 2020 papa 3500 € jusqu'à niany anao manampinoagna j'espère que tu seras à l'aise anao mizaha devant le miroir comme ça za ty mivavaka ce moment ramadany volany sani andihanany zanako naterako andafy ny hoaniko j'espère que anao à l'aise anao mizaha fitatra karaha io ndragnahare inshallah anao zo mifehy alhamdoulillahi ho anao nahazo volany asa kory ataony conscience nao anao manampinoa nefa za zanaka aminao mamako niteraka zany itiranao za tsy agnignanao fanojanao za milalabe kory papa fagnajagna ataoko anao toizako fo fa fonakaho nialany 3500 € gratuitement tsisy handra izy madio karaha soleil mazava fa fagnajagna ataoko anao maolombelogno anao mahababanao za koa fa nainao fa papa naizako anao avenir antsaiko plusieurs années taminao tao na l'école araiky tsy vitany jo izy nikomansy ny recommence fiainagnanany mandiniky heureusement za misy tragno Nosy io izy komansy izy io hagnomagna fiainagnanany nefa izy mbala tsaiky izy taminao tao zegny zo ke koragna abus de confiance ravako aby mety maromaro olo avoan-draha zegny maromaro tsy zaza raiky fa le tsaiky robaka saigny tsy loso nino tsisy raha pare 3500 € zay koa namiako izy mety nitady vola izy nahazo raha mba niavita niasa izy ohatrohatran-draha anao migate tsy haiko mandefandefa vola aminany normal za mandefa vola aminany satria zanako izy mila argent de poche hely tsy haiko lehilahy baka izy ary ze mba hinanany petit déjeuner fa tsisy petit déjeuner mitsika ao papa zegny ke za zy tsy malahelo nagnaranao tsy nitohonako
Anu tsaratsara tsika papa. Anu tsaratsara. Za ndraiky chrétienne tombo tamin'ny finoana musulmane fa za chrétienne. Fa no ndraiky musulman. Azo ty fotoagna Ramadan nanaovako vidéo ty. Tsomba tsapany saigninao. Nohony anao musulman. Vola hi taratasiny i transaction aminakato. Western Union izy. Taratasiny transaction. Aminakato za tamzi vezivezy aminao asa tsy loso tsisy raha pare tamzi nohony fitiavagna zanako ho avy aty. Tsaiky nanaovanao zigny nitiavako kibo araiky ndraiky zabaka zy zanako za nahaizako hoe nikahin'olo reny ro zanakazoko ndraiky izy nahaizako hoe nikahian'olo reny. Zegny zo fa za tsy agnasahanao, za tsy agninanao, za tsy meloko aminao fanoja atsika kory papa tsy maintsy andalo anosy be za. Kory papa nino za tsy takiziny. Anjaranao mandiniky, mbava homagna ampomy eritreritry. Za ndraiky tsary nikatramulo za ty tsary nitrosa. Jusqu'à niany na banky tsy managna trosa aminakay. Tsary nisy problème ndraiky vola ndraiky holo. Na trosa amin'ny kamarady tsy tiako. Satria fanifagna grave. Ninao ndraiky tsy trosa nanaovanao zy fa andianany zanakanao na terikanao andafy aty vola.